RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 21, a neu 12 pan 19 ciang. Ahi hangin hihte khempeuh a pian ma-in keima min hangin amaute in hong manin hong bawlsia ding uh a, kikhopna inn sung le thong sungah hong pia ding uh hi. Kumpite le mangpite mai-ah hong paipih ding uh hi. Hih bangin note in amaute tungah teci na pan nading uh hun hoih na ngah ding uh hi. Tua ahih ciangin note in bang ka ci dawn kik ding hiam ci-in na lunghimawh kholh loh nadingun na lungsim uh khentatsa in om un. Bang hang hiam cih leh na galte un note hong ngialin hong sel theih loh nadingin kamhanna le pilna note kong pia ding hi. Na nute, na pate, na sanggampate, na tanaute le na lawmte nangawn in note hong lehhek ding uh a, note pawlkhat zong hong that ding uh hi. Keima min hangin note in mi khempeuhte muhdahna na thuak ding uh hi. Ahi hangin na lutung uh a na samzang khat nangawn kisia lo ding hi. A tawp dongin lungkip takin na omna uh tawh note in nuntakna na ngah ding uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA ngai Khristu sungah kong it zui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka lian 21, a neu 12 panin ah 19 na ciang ahi hi. I Catholic pawlpi i biakpiakna kum a sawt lo in ah hong bei dih hi ta a, a sawt loin Adventu hun a tung dih hi ta hi. Hih i sim Lungdamna Lai Siangthote in zong i tak ciangin ah hun nunung tawh kisaite kisim a, tua hun nunung tak ciangin ah bang thute hong piang dih a, mite in ah upna nei mite, thuzui mite bangci bangin ah mu dih in ah, bangci bangin ah hong mu in, bangci bangin ah hong bawl dih hiam cih thu tawh kisai i sim hi. In ah upna sungah i om tak ciangin thuman thutak tawh a nungta mite kisuak in ah, tua bangah upna sungah a nungta lote, thuman thutak a deih lo, thuman thutak a nuntakpih lote tawh gal bangin ah i om hi. Tua bang i mah bangin ah hih upna i neihna hangin ah mi tampi takin ah hong galbawl, hong elbawl le hong gensia bek tham lo in ah hong bawlsia nuam uh hi. Tua bang hong bawlsiatna sungah, hong bawlsiate sungah kumpite ahi zongin, ahih kei leh thuneite bek hi lo in ah, i unau i sanggamte nangawn in ah eite hong enkhial, hong mukhial in ah, thusia hong bawl thei dih hi cih zah dongin ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Zum kong mang kong nangawn ah hong puak in ah, thu hong nei dih uh hi ci-in ah na na gen hi. Ahi zong Topa Jesu in ah hih bang na tuah uh tak ciangin ah lungkia kei un, lunghimawh kei un, phamawhsa kei un. Note adingin ah kei i thu teci na pan nadingin hun hoih khat hi ci-in ah na ngaihsun un ci-in ah hong gen hi. Tua bek tham lo in ah tua banga thu hong kineih tak ciangin ah bang gen dih ka hiam ci-in ah lunghimawh se kei un. A hun a hun in ah note i gen kik dih, dawn kik nadih thu keimah in ah kong theisak dih hi, pilna kong pia dih hi, patau kei un, lunghimawh kei un ci-in ah tha hong pia hi. Tua ahih manin ute naute, tua bang in ah eite in ah upna hangin ah hih bang haksatnate i tuah tak ciangin ah, mihing lungsim, mihing ngaihsutna tawh kithanem thei, kithadah thei in ah kilungneu thei kha dih hi. Hi mah ta se leh tua bang hun tak ciangin ah Topa Jesu gen in lunghimawh peuhmah kei un, lunghimawh kei un. Bangzah ciang dongin ah Topa in a gen hiam cih leh, note i lu tungah om samzang khat nangawn mangthang lo dih hi ci-in ah tha hong pia hi. Tua manin ute naute, hih Topa Jesu kammal pen eite adingin ah thangah huai mahmah, eite adingin ah tha hong pia mahmah hi. Tun tu laitakin ah upna hangin hi ta leh a tuamtuam hangin ah haksatna tampi kituak hi. lungkhamna, sinkhamna bekbek ahi hi. Hih bangin ah lungkham sinkhamna tawh kidimin i om laitakin, eite in ah midangte upna a nei lo mite bangin ah patau in linglawng in ah i om khak loh ding thupi. Bang hang cih leh eite Topa in ah tuni in ah kamciam hong pia hi. Na lu tunga samzangte nangawn kisia loin om ding hi. Aman ah a vekpi in a theihsa hi. A vekpi in ah ama i ngaihsutna, ama i bawl nate ahih manin ah aman ah a kemcing hi ci-in ah i thei hi. Tua manin hih bangin haksatnate, hih bangin ah khat le khat kimuhdahna, kimuhkhelhna, kibawlsiatna, kikosiatnate pen a om thei lua hi. Tuma Topa Jesu hun khit, thuzui masate hun lai pek panin ah tuni ciang dong a om om lai hi. Tu mahmah in zong Nigeria gamah persecution ci-in ah pawlpi a kibawlsia, kibawlsia in ah siampite nih bang thahna thuak hi. Hihte i et tak ciangin ah amaute in ah thuman thutak, thuman thutak a nungta mite amau i nuntak zia tawh kibang lo ahih manin tua thuman thutak pen mudah hi, ensan hi, bek tham hi, bawlsia uh hi. Tua in ah hih banga bawlsiatnate, bawlsiatnate a om tak ciangin ah eite in ah tua bawlsiatnate hangin ah lungkia lo a, hih bawlsiatnate i Topa Jesu mahmah nangawn in zong tua bang bawlsiatna thuak na hihnate, Topa Jesu thu a um thu um mite mahmah, misiangtho Stephen te mahmah in zong bawlsiatna suang tawh denlupnate na thuak ahihnate tuni in ah phawk ding hang. Tuate eite in ah tuni a i tuahkhak ahi, i nuntakna sungah i tuahkhak haksatna tuamtuamte hangin ah lungkia pah lo zaw a, hihte in ah Topa Jesu gen mah bangin ah keimah teci nong pan nadingin ah a hun ahi, hun hoih khat hi cih bangin ah na na zang, na na la zaw un, hong cihnate phawk in ah, hih bang hunte tak ciangin ah i upna man in ah bang hiam ci-a i pulak zawh nading, i pulak khak theih nading Kha Siangtho Pasian in ah mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi. galte ompih mah hi. Ka mai-ah an hong lui hi. Ka lusak thau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Khristiante kipumkhatna. Khenkhat thungetna ah kipumkhat ni. U le naute, tu tungin Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in ah thungetna ah kipumkhat ni cih thu kong kuppih nuam hi. I bulphuh den dingin ah i Pasian pen a kipumkhat Pasian hi cih i phawk den ding ahi hi. A kipumkhat nuam lopiten thu i ngetnget hangin ah a bitin kingah takpi diam cih zong ngaihsuthuai hi. Tua i gen ding thungetna tawh kisai pumkhat ding i cih thu tawh kisai-in ah, khatna ah omdan kipumkhatna, nihna ah kammal kipumkhatna, thumna ah awsuah kipumkhatna ci-in ah khenneu nam thum tawh i en ding hi. Tua banah tu ciangcianga Zomi Khristiante sunga kitamzat pen omdan nam thum mah tawh enkak ni. Hih thubulpite i gen ma-in ah thugentehna tangthu khat gen masa leng. Hih tangthu pen ei Khristiante tangthu zong hi lo-in ah Kawlte i tangthu hi a, kipumkhatna tawh thungetna pen ganhingte lak nangawn ah a kul mahmah ahi cih a lahna hi. Khatvei ganhingte lakah guahzusak siampa khat om hi. Tua pen bilpi khat hi-in ah guahtui a deihte in a deih bang dan tek gen zelin ah ngah takpi uh hi. Ni khat a sim a zo a om guah deih ganhing khempeuh hong kitun tuah tek uh hi. Guahzusak siampa in zong na deih dan uh gen phot vo leh a cih teh, Zolam ganhing khat hong dingin ah, Topa aw, nikumin guahtui tam lua-in singkung lopa ankungte ngeksuakin vui le gah ngah zo loin ah tukum kikial hi. Tua ahih manin ah guahtui a tawm zaw deuh hong pia in ci hi. Tua khit teh simlam ganhing khat hong ding leuleu in ah, Topa aw, nikum in ah guahtui tawm lua in ah singkung lopa ankungte nangawn guahtui kham zo lo in ah vui le gah gina lo ahih manin ah tukumin kikial hi. Tua ahih manin guahtui a tam zaw hiat hong pia in ci leuleu hi. Tua takteh simlam ganhing ting hon khat, Zolam ganhing ting hon khat in ah kidawng ngeingai hi. Tuate guahzusak siampa in ah a sim a Zo ci tuan lo in ah mun khat ah kigawm unla, a nomna peuh zong le uh cin hoih lo ding hiam? Na kipumkhat loh un kipia thei lo hi, a ci hang, Sima ten ko Simah ci, Zoa ten ko Zoah ci tek in ah kikamtam semsem uh hi. Tua takteh Bilpi in, tua ahih leh mualtung gamdaina munah damtakin va kikum unla, na thukim khop uh teh hong pai kik un, ci-in ah paisak hi. Sun khua thapai in ah Bilpi kiangah hong hiang ngei om lo hi. Tua takteh Bilpi a lungnuam lo zaw in ah mual tungah hong etto a leh lopate kisial pekpak in ah singhawng khawng kolh sul in ah samul a lomlom a a kia tawh, samei kibottat tawh, suklup a si aw, thallup a si aw, si le nai laka humham ngamngam tawh na tuk pialpual hi. Bilpi in ah mun khatah kigawm un kong cih zong hong mang zo lo na hi uh nungsang, na hi cih mah uh kul ta ve, ci-in ah hong ciah hiathiat lel hi. Kipumkhatna pen kithutuahna, kilemna, ki-itna hi a, mun khempeuh, vai khempeuh ah a kisam pelmawh thu ahi hi. Tun thungetna ah kipumkhatna ding tawh kisai in ah a khenneu nam thumte gen ni. Khenkhatna, omdan kipumkhatna. Hih omdan tawh kisai in ah Zomi Khristiante laka thungetteh omdan a tamzaw a a kizang nam thum i bulphuh ding hi. Ei Zogam ah Tuiphum pawlpi hong tun pan kipan in ah kikhopna khempeuh ah thungen ding kiseh tawmin a hunteh thungen ding pa dingin ah a khut pek langkhat a taltang tungah mandat bangin zal in ah a khut langkhat a ut bangin koih hi. Mipite ahih leh a om nop bang tekin omin, khekhuang a tu tawh, khethuap a tu tawh, khadom a tu tawh, mi mitsih kala pusuaksuak tawh a ut bang tekin om hi. Tua banah omdan nam khat leuleu khukdinna hi. Catholic pawlpi hong tun ciangin ah a makai a nautang ci om tuan lo in ah thungette kituak takin ah khukdin. Khukdinna pen Zomite lakah kitamzat lo bel omdan khat ahih manin ah midangte in zahpihna, ciamnuihna peuh in ah hong nei thei a, upna picing nai lote dahna, nopna, mihon laka thungetna ah thunget ding pen gal kihtak sa kihtakin kihta hi. Tu nangawn in ah pawl dang pana pasal hong nei mo lungkhauh pawlkhat zong biakinn sung nangawn ah khukdin nuam lo lai ta zen hi. Tu-in ah omdan nam khat leuleu ut bang teka om a thungetna. Pawl dangte sungah kha khanlawhna cih khat hong om a, pawl tuamtuam hong pian ciangin ah a thunget uhte a tu nuam tu, a ding nuam ding, sak nga man nga, khang nga man nga, van kawk manin kawk, lei kawk manin kawk, thungetna theih pawlkhat bangin khut peuh beng laklak cih bang, pawlkhat bang pen leiba sik bang, pawlkhat bang thukhen zom a thugen bang cih bangin ah kunia nua uh hi. Amau ngatnopna lamtek nga in hak kawma a ngen om, mitsi kawma a ngen om, khut to vik tawh, khut suk vik tawh amau i ut bang tekin ah thu ngen uh hi. Hih gensa nam thum teng pen tu ciangcianga Khristiante sunga thungetteh omdan a bulpi deuh nam thum teng hi a, mailam hunah zom lai ni. U le naute, Topa Pasian in hunpha hong piakna hangin ah i lungdam hi. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak nang cin, an kha. A namnam in i khen thang kha. Hong itna tawh amah sung hong kigawm sa. Khut kilen in mapang khawm hun ta. Khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam. A namnam in i kikhen thang le. A kammal kuante kitutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate ni bang ta le. Jesu sungah nungta kalsuan hi. Singthu khat a tui bang luang khawm ni. Ni le kha le aksite, singkung lopa paknam cin, a namnam in om mah le, a hoihna uh tawh vantung le leitung el lawmsa. Pa Tapa le Kha Siangtho, Tothum hi mah le Pasian khat. A namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kigawmsa. Khut kilen in mapang khawm hun ta. Khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam. A namnam in i kikhen thang le, a kammal kuante kitutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate ni bang ta le. Jesu sungah nungta kalsuan hi. Singthu khat a tui bang luang khawm ni. Khut kilen in mapang khawm hun ta. Khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam. Khut kilen in mapang khawm hun ta. Khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam. A namnam in i kikhen thang le, a kammal kuante kitutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Cidamna tawh kisai a theihhuai thulu no khat en dih ni. Zu in mi a khoihsiat dan tawh kisai tawmkha kikum dih ni. Khuak hong buaisak, mi khat in zu a nek ciangin a nek khit lian pan second 30 sungin i pumpi si le sa khempeuh lakah kizel kim pah hi. A diakdiakin ngaihsutna khuak le phawk theihna sazangpi central nervous system a cih pen nak sukkhak phadiak hi. I khuak pen set thupi mahmah computer hoih pen ten zong a bat zawh loh na lamdang tampi muhkhiatna le theihkhiatna bawm hi-in theihna namtul za tampi nei-in tuate pen i ci i sa khempeuh tawh kizom kim khin hi. Phawk theihna sazang malneu nono khempeuhte in khuaphelep meihatna electricity voltage bangzah hiam khat piakhia ciat uh a, i ci i sa bul meng tuamtuamte panin mei electrical impulse a cih khuakah thu hong puakin khuak in zong na sang pah a, i ci i sa mun tuamtuamte a sepkhiat dan dingte thupiakna second 1 i ci i sa mun tuamtuamte a sepkhiat dan dingte thupiakna na nei hi. Siavuante in khuak pen A le B in khen uh a, i tal lamah khuak cih le luzang lam pana khuak cih khen nihin A le B in na khen hi. A nasep dan function lamdang mahmah in A a cih khuakah mihing in Pasian hopihna Kha Siangtho in a hong gen thute a na sang thei ding na omin tuate a hoih le a hoih lo khentel theihna, ei le ei ki-uk theihna le lungsim a semte na om hi. Mi khat in zu a nek le alcohol gu in tal lama a sia le pha khentel theihna, pilna, cimna, Pasian tawh kizop theihnate thanemsakin nawngkaisak, buaisak den hi. Luzang lama khuak kilunggulhna, emotional feeling, lungsim a semkhia, excitement pen a hat mahmah veve ahih manin a zahkai, a maizum baih mahmah mi khat zong zu hong kham takteh a maizumna mel, zahtakna mel thei nawn loin gitlohna mit, velhnopna, numei tawh mawhnopna lungsim khawng hong nei-in dawi gamtat dan le ganhing lungsim, ganhing lungsim bang bek hong nei ta uh hi. Sia le pha khentel theihna, kikepsiamnate bei-in siatna bawl ding le mi thah khawng pen baihsak mahmah uh hi. Mipil Thiansa in i sungah zu hong lutsuk lian le i gamtat hoih teng le i maizum theihna teng taikhia pah lian uh hi, ci-in gen hi. Ei le ei ki-uk theihna, self control center munpi pen, i khuakset thupi pen zu in hong susia-in, mihai abnormal bangin mi bawlsia-in natnate hong nei den ta uh hi. Tua bangin signal light receptor pen nawngkaisak, buaisakin mitnauta hong susia-in mite mukhial, lampite zong mukhialin zukham mawtaw hawl driver-te kibutna, accident theihna bulpi khat zong hih zu bangmah ahi hi. Phawk theihna thagui sazang buaisak hi. Khutte lingin zaw a, tangzang nawn loin a khoih nop khat peuh zong khoih kha lianlian thei nawn lo hi. Mawtaw hawl laitak bang a khawlnopna mun san lianah khawlvat thei nawn lo ahih manin mawtaw kiphulkha le accident tam mahmah hi. Tua ahih manin hih zu hangin gamtatna, sepna bawlnate hong susia, hong nawngkaisak ahih manin eima pumpi taksa bek lo, i lungsim tha le ngal, i sepna i bawlnate khempeuh ah suksiatna, bawlsiatna, lamkhelhnate hong pia ahih manin hih zu tawh i kipelh zawh nadingin hanciam ciat ni. Lungdam hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.